phi long ba nyngkong e, phi long ka jingruwei jong man la ki dohnud jong ki samla. Ki khlur ki, ki khmih bad kyrshan ïa phi. Bam lap. Ile dam na skur ne? Yu ma jait top ne? Tip tip em cha cha skur ne dam dam na skur. To bong na jait top wa. Wa thiah pyn batalon skur ne miet to jong ka. Te ne em batalon dor sap na skur. Hai hai na bam lap. Ile hi la beit sang ka bei mi le. Ile em thied ko di hokir step sap ka mei. Mudur em chisnem chisnem u jong mei. Te mut hobi u dam skur em chisnem chisnem he. Tim ga. Yo kam sa lai tat khni khni thi yo pnap pnap ma da bekam. Batalon chi khnep khnep. Ya te ke jong mei. Ei mei bo aure. Ei ngau ba khlai ya mei. Yo lai tho mei di berke. Di ke te ar dam ding mei sa jong. Khublei chibun ak che. Nga sñiaw ka chwa la le. Kata bai ka jong ong bro nga sma jong o. Lada ye me rap nga kata de mei. Mei blai man ma khamat yong nga. Ya kata sma jong na de na dus. Bo yam rem ga. Chisien hi da yo mei nai de. La kam tu kar kit ktung. La jngai da sñiaw sma hak hak ne. O sma tu jong mei. Mei ham aure. Ei i jong mei ngau tip. U blai thana nga pan jingmut u de ne. Te ye yang mei ne. Yang mei nong. Sñiaw om khat ara jem tu ma bang sur ko. Te wat to nong ne ong mei. Te nga ra tip chwa de ne ke bor ne wa he. Mtu than u mam. Jadu o yusha u ei ko. Yong rok pdei. Wa ile cha yang nga. Yong u jer le joj. Bang de ne sur tu. Yes! Mtu dia cha, mtu cha har king jung. Yes! Bam lap, bo ki men aram re. Lam yara um monga, cha ra me ap sur. Ache, nga tang yo ap sur, bo me da stia ka jiat ne yo ma dap. Te pim te lai, bo cha aram re. Ya dap ar je pin hini. Le. Pinong. Le, le. Bei, em jai ko? Ile sin dam ko em. Ye tho asar me mei ne khon. Ne bei, ne do jam bait. ABC e asar i, chibit ada de bagi. Wa bei mi changa so start. Nga la dang la slem la school ras be bere tho ka. Am te mo. Check pro office. Tang klas akhin lait phi. Lada pro lada dam ka le. De li wa da ma sei Thailand ne ka bai ka mei. Phi bet u mai u pen phi ngamu bei. Para jaj bet nga bai u le. Lai skur le nga. Charai masi le nga. U chut ja le nga. Samen e him ga det. Ye te de u le ka ba mei. E tho pa nga di wi nong bei. U yo u charai masi e. Nga dang kwah u lai skur de. Phi en det. Kut nga charai masi e ban. Ile u dam ka wen tu amei. Ka yu tang ka wi em ro wen nga la ke karo. Chech ong phi se. Um wen phi la phi se. Nte drang kat phi chno do phi ka. Dang pleu na phi de. Boi batai mre nga. Dele bam jami dep te liwai tai masi riap thngan ngoi tai. To bei. Hei jingim dara, madu ha pha donhi, ale deiwa nga, ham sñiawsih ham dukhi. Hei jingim dara, madu ha pha donhi, ale deiwa nga, ham sñiawsih ham dukhi. Yeiwa dara, nadu mynsiem, ya nga ham artati. Yeiwa dara, nadu mynsiem, ya nga ham artati. Adon ne tho me hania chini be masi mi mo. Chini nong be mga. Wa bing bam ha kwah masi. Mei ba nga le. Wa bang wa ap sur. Hini tene jok channel ba nga. Start bam sne be masi chini. Start wa bing lain. Tero phun di phun mane. Sñiaw bru di phun bang sur ko. O, tæ mut ong me di request line. Nga tæ ne chisien chitia ra phone ba ya ka se. Itu wa yang wa kreh itu, dang du phone o ra tip chwa nga. Ho, ma Muthlong. Nu ke i u tip mo. Tæ phone mane, phone ne. Wa ap kam na jait tæ sura bang bang. Diang ya kwah me, Mithun, ya Dhar, ka da kwah me. Di phone ka da kwah ka da yoh tæ ne. 2 tyngka bill am dang dap i mai. Mut di ka su re, di ka bill mane pan ko. O ne, di ka bill se bam ko. Mlin ya piap sur ni miat yom, itæ tæ lut ka bill o, ai phone ka na to. Hello, 93.5 Red FM, Radio Jowai. Hello, 93.5 Red FM Radio. Muri pan sur ma? Wa kamno jait mai ma tæ sur e phi? Wa kamno jait bertuj ma? Tu sur a bom bom ko stiman ma. Tu yong jer li jait. Che hap ong phi di bertuj se ma. Ito ra trai ba stiman de. Hap ong phi di bertuj nong, yow tip saw e sur e phi. Ho, ong pdang ngo tu yong jer li jait ne. Pan di tu yong kat. Chet ka laka bei bei, chet ka laka bei bei. Aha, aha. Chene. To. Hoi 93.5. Pyndooh ka tæ yong jer li jait ne mo. E di tu, nga thiah lyndang lyndang, o nga thiah pyllup pyllup yong un sun ne. Kam tæ su ong phi u tip sap. Tæ kwah u tip, gire mai mau ap ko phi ni sur. Mut di le dang ni ngi mo khana me tæ tæ na ap. Du du yoh lok ka bei mdet. Sa samen no ap ka. Ile la batai sam. Pekei tu sur lut bill nga. Chen ma hoi mong sñiaw phær phi. Kut sen le kam tæ se kli ya ki bru. Kli ya bei mne. Me pekei chwa tang tæ sur i ni. Chech batai sangko. Wai sa phul mo. Dang bok i bom. Kata no sñiaw bang. Shakalaka baby, shakalaka baby. Shakalaka baby, shakalaka baby. Nga thiah pyllup pyllup. Ile ya po. Dale ka dien he kem. Sir, khai sir. Mur e hok i mok sir. Tang sur kut da e pe. Mos ni ni tele mo ne. Pai nong. Khai sir, ile ak men sa pharang e pe mo. Khai. Khai sir. De ta mesir bam kebang ne. Pan ba ya madam ni radio si. Da cha askur ga. Ben ga wut da cha askur. Yow ma ak mi mo, tang teng teng jo mi wan chok e yow ap sur ka tu radio mi. Beauty, ham ong am tæ. Mado ya pha, cha ba pha ap sur pha. Tangwa pyrkhat no. Kat i khor pa pha em atam. Di rut yung phi lai le. Yow kau ba me u nga. Wa ak mi sen. Nga yow la do dep the radio ka bei mi me. Yow ma ak mi. Ile duang u ak. Kam men radio det. Ma tho ka plak ngor ni chnong le. Em ra yoh kam ni nga. Gini u tip radio Arben. Yow sñiaw ba ong bro. Yang phi baroh jait ya em. Ba TV ba radio ya. Yang phi phi pet film bro le. Ya dang kani nai to ra pro ka. Da bing luri ka ha yung asem. Lini than ong bei drai kwah kthem. Masi se tæ. Yu thias timan ko. Phi guru sñiaw suk eh. Itæ nai waroh yong bru ka. Phi guru ni hi. Tengah lai be o ya yoh be ka ap sur ni radio. Kat wa em bha o yoh ak che nai. Ta suk gam riat ga. Kat wi sang radio em mo.